이삼네 이삼네 yumda puchalaga mayam asibati yumda puchalaga lagi ainabi sura telsi Pudi berpai, bigna, nayam dah. Segi macam ni kamu boleh. Lamang tamang badolo ay nasuwag talaga na masama ko kaluhin ko na asumay na bipisrong daw na brava makunta sulili ma makunta kari ma makunta ning chon makari ma amsi ko bipisrong na ba makunta ko patiraw kaklisi mo bipisrong na ba kari ba dora simulay ba ang biyang ramdori bro Bago yan na siya baba. Maibig mayam na sundan mo yung biyo. Ay lupa na bibistrong na siya. Uy, kung tagoy gibag na Jungi tang tarani pandagi Fazil laga tang kuntra pawa limitar mithoini sukna custody da thamlaga mihat thina hatok laga undok piram maba khamo awang lekai da leiba sopsom ibomcha singh social worker ASO oibiramba yamba sigi misigi matangda semkiba JC na changsil lakpa hongjang asida honorable chief minister na ngarang tang mari gi ayuk pung 13 da pau pibiratuna JC ga nazaruba matamda honorable chief minister na JC na taliba demand mihat pada chenaba lokuna ba khudimak athubu matamda phana ba honargani haina haibi rakugi matumina JC na tawramba ihau matam khargi oina handokchare aduga numit tarani gi manungda chenaba myoi sing phabi daba taragadi JC na makha taba khongdang changsin naba sem saduna lei loina mihat asida chenariba Chennai hairiba ngarang gi tang marida koi khabar da hongdok pirakliba yaulup amana koi laikhidraba yamba sida pirakliba maral sing asi akoi JC na yajaningde mongonda akoi mahak yaksang da layamliba dakpham sing thangna thilamba kuba saibagi kudam kya ama akoina uba phangdare ai gamiyo asi pot nairaba matungda hatbane aisi akoi punamongna khangnare makoina BP stroke ta sibane haibasi akoi khambo miyamna yaba ngammoi maram aduna hairiba misi sida senariba akoi yaulu sinau singi maraktagi kedar ama yawi haiba miyo asi akoi layam khangna matik saba koi chera pihan janingi tarani duini yuna pada tambago bipisrong dena hatu lang lamang tamang badolo ay nasuwag talaga na masama ko kaluhin ko na asumay na bipisrong daw na brava makunta sulili ma makunta kari ma makunta ning chon makari ma amsi ko bipisrong na ba makunta ko patiraw kaklisi mo bipisrong na ba
Kanina to oras, ulay ba ang tumbiyang lamdo rin. Ulay ba ang mayamlay sa baba. Maibin mayamlay suntang mo yung biyo. Ay, lupa na bibistrong na. Uy, kung tuloy, iba na.